ay ɣur-k, ay ɣur-k. Tewweḍ ɣer Ṛebbi, ula d netta yerfa. 3 snin aya seg wasmi yeẓẓa ṭṭejra. Ṣṣbeḥ swi-tt, tameddit swi-tt, ur iɣeffel ara. Ačamar-is yewweḍ akkat, nettat ur tesgim ara. Lih, ay ɣur-k, ay ɣur-k, i wakken ad d-iger ixulaf. Tewweḍ ɣer Ṛebbi, ula d netta yerfa. 10 iseggasen aya seg wasmi d-yexlaq zzayla. Ḥacakum. Aɛekkaz-nni yerreẓ, tegguma ad telḥu. Tura keččini, nebc-itt ad teddu. Lih, ay ɣur-k, ay ɣur-k, i wakken ad teddu zzayla. Tewweḍ ɣer Ṛebbi, ula d netta yerfa. Yettwali-d bnadem iteddu f ṛebɛa. Netta yefka-yas sin iḍarren i d as-yefka i bnadem. Netta iteddu f ṛebɛa. Uh ya ssebɛa ssiɛqat, aql-aɣ neddebdeb. Lih, ay ɣur-k, ay ɣur-k, i wakken ad yezdu lqedd-is. Tewweḍ ɣer Ṛebbi, ula d netta yerfa. Yettwali-d ddunit, mačči akka i s-yenna. Yenna-yas Ṛebbi: wigi rwin-iyi, wigi nɣan-iyi. Seg wasmi d aɣ-d-yexlaq, urǧin yesmid tanafa. Lih, ay ɣur-k, ay ɣur-k, i wakken ad tebnu ddunit-a.